Sakay pagsukotanden we' patulak kami hap lahat Italiya, sinōngan ne we' de si Pa'ul duk me' pilisuh sinduwehin pī, si antanan Julius, dambuwa' me' kapitan si kumpaniya me' sundalu bangsa Roma, inēnan kumpaniya Sultan nakura'in. Pasakey kami si dambuwa' kappal amban Adaramitu. Tulaknen hap me' kalahatan la'i si lahat Asiya. Manjari patulak ne kami. Nuhut kami isab si Aristarkus, a'a Makedoniya, maglahat la'i si Tesalonika. Pagsasumuhin, tekka kami la'i si Sidon. Hāp isab matabat Juliusin pu si Pa'ul. Pinasagaran we' ne si Pa'ul pī nindew me' bagaynen si lahat Sidon miya'an, supaya iye tatabangande ine-ine sukal si iye. Patulak kami amban Sidon, duk nusul kami pu Kiprusin, pa'ellig-ellig pegge' pasumbal baliyuhin. Ubus palabey kami tapit si lahat Kilikiya duk Pampiliya. Manjari tekka kami si Mira, puweblo la'i si lahat Likiyas, duk duwa'i kami la'i. Niya' kappal takite kapitanin la'i amban puweblo Iskandal, sōng patulak hap Italiya, duk pinasakey kami we' ne la'i. Lomboy te'ed, duk hunit lengngan kamihin, bang piyem bahangi. Sampay tekka kami tapit si puweblo Kinidus. Manjari pegge' pales baliyu, mapasumbalin, ga'i kami sumōng pī, hangkan padiya'ut kami tudju tōng Salmone. Bu pa'ellig kami si dambiya' pu Kerete. Nusul-nusul higad kami, duk bisan kami kahunitan ujud tekka kami si dunggu'an, inēnan bang si bissāte me' dunggu'an hāp. Ga'i du miya'an tala amban puweblo Lasea. Pegge' teggel-teggel ne kami miya'an si lān, siya-siya ne bang palanjal pe kami, pegge' bayitu habagat ne. Sinessa'an me' a'ahin we' si Pa'ul. Pa'inne, "Me' bagay, pandogahanku we' tulakte bi amban inin asal siya-siya. Ka'u kappalin duk duwa'anin lepas duk sampay umulin." Saguwa' kapitan me' sundaluhin, kinahagad pe we' ne, pina'in kapitan kappalin, duk dapu'nen, amban pina'in si Pa'ulin. Padunggu'an miya'an ga'i hāp pedehengan. Bang bayitu habagat, hangkan ka'ekkahanin mabaya' ne patulak ngapas Penisiya, duk pinalabey dahu' habagatin la'i. Penisiya i' dembuwa' padunggu'-dunggu'an la'i si pu Kerete, ga'i tewwa' baliyu. Manjari pagsakay nihup sahatanin ga'i du basag. Kannal me' a'ahin hāp ne patulakan, hangkan inonot ne we' de padiyata' gontengin, duk patulak ne kami nusul-nusul pu Kerete miya'an. Saguwa' ga' du tiggel, nihup ne baliyu mabasagin amban higad. Tewwa' baliyu kappalin, duk pegge' ga'i sumampang kappalin si baliyu, pinasagaran ne hadja we' kami kappalin bo'o baliyuhin. Ujudnen umellig kami si dambiya' pu Kawuda, pu diki'-diki', duk la'i bisan kami kahunitan, tapahaget we' kami buti bakas tinundan-tundanin. Pinasakat we' de butihin diyata' kappal, ubus bu ileges we' de baran kappalin duk ingket, duk ga'i kepak. Ilebbes isab we' de banugin, pegge' tinalew siye kew sumanglad kappalin. Pī si tebbahan tapit la'i si Libiya, duk pinasagaran ne we' de kappalin bo'o baliyu. Basag pe te'ed badjuhin, hangkan pagsasumuhin, nagna' ilabo' we' de dem tahik me' duwa'an kappalin. Ketellum bahanginen, tinimanan we' de sinduwe me' kapanyapan kappalin ilabo' magdem tahik. Duk bang piyem bahangi, ga' niya' takite kami mata ellew atawa pote'an. Duk ga' palugga' baliyu mapalesin. Ga' ne te'ed kami ngase-ngase we' timbul pe kami. Manjari, pegge' teggel-teggel ne, ga' niya' me' a'ahin maka'akan. Nengge si Pa'ul si tengnga'de, duk pa'inne si siye, "Me' bagay, bang pakalebi si' ku miya'an, ga' si' kite bi tumulak amban pu Kerete, duk ga'i si' kite bi magkatiksa'an duk kalepasan. Saguwa' kuwe'itu junjungku si ka'am, papagenun bi ateybin. Ga' du ka'am iyan niya' magmula, luwal hadja kappalin malepasin, pegge' dibuhi'," pa'in si Pa'ul, "niya' pabagala' si aku dambuwa' mala'ikat amban Tuhan sinambahayangkun, duk suku' si iye ku. Pa'in mala'ikatin si aku, 'Da'a kew talew, Pa'ul. Subey du kew humarap si Sultan nakura'in, duk hawal kahāp Tuhan si ka'uhin, sampay me' sawe'nu si kappal inin ellum du.' Hangkan me' bagay," pa'in si Pa'ul, "papagenun bi ateybin, pegge' ngandelku si Tuhan we' tuman du bakas pina'in si aku miya'an. Saguwa' tabo'o baliyu du kite bi sumanglad si dambuwa' pu'." 14 sangemnen, kamuwe tagna' badju miya'an, la'i pe kami tabo'o-bo'o we' baliyuhin si diya'ut tahik Adariya. Pagsōng nenga' bahangi ne, me' maghinang si kappalin talessa-lessade, we' tapit ne kami si higad. Hangkan matuntun siye ingket, iningketan bohat si tuggune supaya kata'uhan bang sa'ingge laleman tahikin. Manjari, lalemannen niya' 20 deppe. Ga' du tiggel, pinatuntun ne isab we'de balik ingketin. 15 deppe lalemannen. Talew siye kaw sumanglad kappalin pī si kabatuhan. Hangkan ngalabo' siye ampat gonteng amban buli' kappalin. Duk maku-maku siye si Tuhan karayaw mura ne ellew. Me' a'a maghinang si kappalin, sōng lahi amban kappal. Magmama pī siye si munda' kappalin ngalabo' me' gonteng bu iluklusan we'de ingket panowengan butihin. Duk pinatuntun we'de pī si tahik. Saguwa' pa'in si Pa'ul si kapitanin duk si me' sundaluhin, "Bang tahala' me' a'a iyan amban kappal, magmula ka'am." Hangkan kinehet we' me' sundaluhin ingket butihin duk ne humanut. Pagsōng ellew ne, binuyu'-buyu' siye we' si Pa'ul kēmon dina'ak mangan. Pa'inne, "14 bahangi kuwe'itu pagsusebin. Ga' ka'am bakas mangan ine-ine. Hangkan junjungku si ka'am, mangan ka'am dahu' duk ka'am makatatas. Pegge' ga' du ka'am iyan niya' magmula." Ubus miya'an bissāne, ngeddo' si Pa'ul pān duk magpasalamat iye si Tuhan, si matahande kēmon. Ubus bu kinepak-kepak we' ne pānin bu mangan. Manjari ngahaget ne ateyden duk mangan isab siye kēmon. Niya' kami 276 me' a'a dem kappalin. Pagmaka'akan ne siye kēmon, duk esso ne, ilabo' we'de buwas tiriguhin dem tahik, supaya ngalampung kappalin. Pag ellew ne, ga' takilalede bang pu ine takitede matapit miya'an. Saguwa', niya' takitede tahik palo'ok taga umus si higad. Iye pikilanden, bang makajari pasangladde kappalin la'i si umus miya'an. Hangkan kinehet we'de ingket me' gontengin, duk inambanan ne dem tahik. Ilekkahan isab we'de ingket pamekkes bansahan kappalin, ubus bu pinatengge we'de banug si munda'in, duk bino'o ne we' baliyu kappalin tudju higad. Saguwa' niya' talanggalde kababewan, manjari sumanglad kappalin la'i. Munda' kappalin masumanglarin, duk ga'i ne umusa', saguwa' buli'nen jajag we' basag goyakin. Pikilan me' sundaluhin, papateyde me' pilisuhin kēmon, supaya ga' niya' lumangi pī si higad paleppa. Saguwa' kapitanin ga'i mabaya', we' niya' umantag pu si Pa'ul. Hangkan pinages we' ne me' sundaluhin. Ga'i dina'ak hininang tapikilde miya'an. Bisan miya'an, dina'ak pe we' ne kēmon me' mata'u mapalangihin patugpa' dehellu, duk palangi ne pī si higad. Me' sinduwehin dina'ak paturul maggampalan diyata' me' papan-papan, atawa me' kayu mapolong amban kappalin. Kuwe' miya'an katimbul kamihin kēmon pī si higad. Pagtekka kami si higad, niya' ne ngakahan kami we' 60 miya'an Malta. Me' a'a maglahat mala'ihin, ngasip te'ed si kami. Pegge' nagna' ne ulan duk haggut, magtukun siye ebbut, duk hinatul kami we' de kēmon. Magtimuk si Pa'ul me' langgas-langgas dapekkesan. Sasang ne magteppuk ne pī dem ebbutin, niya' sawe bisa paguwa' hawal panas ebbutin, duk patoket pī diyata' tangan si Pa'ul. Pagkite me' a'a 10 miya'an sawe mapatoket diyata' tangan si Pa'ulin, magbissa-bissa siye, pa'inde, "A'a inin asal bakas mapatey, bisan iye lumuwas amban tahik, saguwa' ga'i katangguhan karalnen, asal masi du iye matey." Saguwa' pinagpagan hadja we' si Pa'ul sawehin pī dem ebbut, duk ga' du maka'ine iye. Inagad-agadden we' baha' tangannen, atawa bessuwang hadja iye hebba' matey. Saguwa' pagtiggel-tiggel ne siye ngagad, bu ga' du niya' takitede umatag pu si Pa'ul, manjari pinda ne pikilan me' a'a Malta miya'an. Pa'inde we' dambuwa' iye Tuhan. Tapit la'i si antag miya'an, niya' me' bulakan, dapu'nen si Publius, datu' la'i si 10 miya'an. Bino'o kami si luma'ne duk hinatul kami we' ne pahāp-hāp dem tellum bahangi. Sābu miya'an, sama si Publiusin, la'i pabak pegge' saki iye maglemmun duk magsungi' laha'. Padiyalem si Pa'ul pī si bilikne, maku-maku si Tuhan para si iye. Duk binettad we' si Pa'ul me' tangannen la'i si iye, duk iye kawuli'an. Sabab miya'an, kēmon a'a taga saki si 10 miya'an, pī isab pu si Pa'ul, duk kawuli'an isab siye. Ekka me' lasa-lasahan pangurung me' a'ahin kami. Duk sakay ne kami sōng patulak, mo'o siye pī si kappal me' masukal si kamihin, pamalutu'de kami.